Nos a celebra dia 10 di juni, Dia Nacional di Portugal, e Dia di Comunidad Portugues rond mundo y Dia di Luis Vaz de Camões. Nos celebracion cultural ta bay tuma lugar diasabra awor, dia 5 di juni, cuminsando for di 7 or di anochi, aki na Club Primavera, Club Portugues. E anochi aki ta un anochi cultural, unda nos ta bay demostra y trece en vivo kico tur Portugal y Madeira tin aki na Aruba. Celebracion di baile, di musica, poesia y diferente cuminda tipico portugues madeirense cu nos ta bay tin. E parti show aki ta un banda folklorico portugues madeirense. Mayoria di portugues aki na Aruba ta descendente di Madeira, aunke portuguesnan mes hopi no tin mas na Aruba, locual cu nos por wak riba ta e generacion, nos tin di cuarto generacion, di tercer generacion y nos tin di segundo y prome generacion ariba bailando asina aki, defendiendo locual trece nos cultura portugues. Instrumento mas importante ta acordeon. Acordeon ta e musica, ta trece e musica. Despues nos tin tambe un rajão, nos tin cuarta, nos tin guitarra, nos tin baja, y nos tin un bombo, esey ta e tradicion bombo. Y nos tin un instrumento cu ta falta, cu se yama brincadeiras, y tambourine tambe ta parti di dje. Nos tin cantantenan, cu ta, nos tin cantantenan y ta trece e idioma portugues, claro, e canticanan. Y ta un bailenan hopi alegre, hopi baile alegre, divertido, y unda ta trece, eigenlijk unda bo ta celebra diferente fiestanan tradicional di Madeira y Portugal. Mi ta haci oportunidad aki na henter pueblo di Aruba, especialmente tambe comunidad portugues, pero tambe seguramente e descendientenan portugues madeirense cu nan kier wak y aunke nan no yega bin Club Primavera pa un presencia locual ta e cultura portugues, nan tur ta bon bini. Entrada gratis, aki nan nos actividadnan nunca nos ta cobra entrada, tur hende ta bon bini, tur nacion ta bon bini. Si bo kier conoce un poco di Portugal, mi ta warda bosonan diasabra awor na Club Primavera, 7 or di anochi. Tur hende ta bon bini. Bem-vindos a toda a nossa festa cultural portuguesa, o Dia de Portugal. Awo, esaki cuando bia bo ta celebr'e? Nos a celebr'e 59 aña. 59 aña caba cu un comunidad portugues, e tempo cu a residencia di Portugal cu a bin aki na Aruba y integra aki nan den comunidad di Aruba. A cuminsa cu un grupo chikito y eynan a celebra, cuminsa celebra e canto, e baile, cuminda den grupo chikito y a poco poco tur aña birando mas grandi. Otro aña nos tin e gran celebracion yegando e 60 aña.